Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruacni liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 27 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ, ɛn lɛr dan ba liŋ kɛ nhiam. Banɛ ruac kɛ kui̱ kua̱r in kɛɛp Unity State kɛ mɛn cɛ lat ɛn walɛ. Rɛwdɛ banɛ ruac kɛ kui̱ wut kɛ mɛn cɛ lat ɛ jɛn tëëkɛ tet kä lia̱a̱dan ɛn li̱w kɛ Nuɛri rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Banɛ jɔwdädiɛn bä banɛ jɛ lɛni liŋ. Banɛ nyɔk mi banɛ ruac kɛ kui̱ wut kä mɛn cual kɛ Erastus Moc Taŋ, kuäär SPLM-IO, mi cuŋ kɛ kui̱ SPLM-IO kɛ reaction mi ca lat ɛ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ wä gua̱a̱r dul kɛ jɛ kä Washington DC. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kɔrɛ. Canɛ wä kä mi naan bi kɔn lat in walɛ, kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱rɛ jɛ ɛn wä ji̱n der subscribe kä di notification bell der jɛ tuany. Kɛ wä dee lär ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn ɛn wä dee kɛ wä thi̱n, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ wä nhɔk kɔn ɛn wä dee kɔn ɛn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, dee kɔn kɛ dhil liŋ. Banɛ jiöth ti, banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Kɛ jɔwädan ca lat rɛy wec kä Unity State ca lat wä nɛnɛ. Kuäär Unity State tëëkɛ mi ca lat ɛn walɛ, you know. Kuäär Unity State cualɛ Governor Riek Bim. Ca lat ɛn wä walɛ kɛ cäŋ kɛ 27 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. Cikɛ jɛn ci kɛn kɛ pi̱i̱th rɛy wec kä Unity State. Kä pi̱i̱th jɛn kɛn jɛn ɛ tɔ nyuuth kɛn ni lia̱a̱ wut kɛ mɛn cual kɛ Pope Francis, mɛn la kuäär kiɛ pastor duŋ luaak Kuɔth Catholic. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn Pope Francis cɛ li̱w kɛ kɔn in tin pay wä. Kukɛ lɛ nyuuth ni ɣöö dee na dee kɛ pi̱eth, kɛ ɣöö ɛn pi̱eth jiɛn ɛ wa mi gɔaa mi nyuuth ɣöö ti piny tëëkɛ ŋu, tëëkɛ tëk. Ɛn walɛ cɛ wä raar kɛnɛ organization in cual kɛ IOM, International Organization for Migration, kɛ ɣöö bi kɛn jɛn ti cop kɛ milioni bi kɛn kɛ pi̱th rɛy wec kä Unity State. Rɛy wec kä Unity State tëëkɛ gua̱a̱th, jɛn tëë gua̱a̱th mi thieek kɛ pi̱w, wec mi ca gɔl piny kiɛ dhɔr mi ca gɔl piny, ca nɛy ti cop kɛ ki̱n ti cop kɛ 10 ɛ wä nhiam, la 10,000 people ɛ wä nhiam rɛydɛ rɛy wec ɛmɔ ca kɛ gɔl piny ɛ nyɔc, ɛ tëë camp in cual kɛ Bentiu camp tëë thi̱n kiɛ IDP camp, ca kɛn diaal ca gɔl piny ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci Riek Bim cɛ ji̱ lat ɛn ɣöö pi̱eth jiɛn guayɛ kɛ ɣöö nyuuth ɛ ta̱a̱ŋdan ɛn tëk na kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ŋdan dee na wä nhiam kɛ jɛ, ɛ jɛn bä jak wec kɛ ɣöö bɛ tekɛ gueny mi gɔaa kiɛ bɛ tekɛ nɛn mi gɔaa, cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat ɛn mɛ mi go̱r ɛn ɣöö di yɛn ɛ ŋa̱c ɛn walɛ rɛy wec kä Unity State ɛn ɣöö ci kuäärɛ, cɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ jɛ lat, cɛ pi̱eth jiɛn cɛ jɛ tuɔɔk. Banɛ wä kä jɔw dɔ̱diɛn, jɔw mɛ ɛ jɔw wut kä mɛn cual kɛ Gabriel. Gabriel jɛn wa ram kɛl cual Gabriel Tut Kaliec. Gabriel Tut Kaliec ɛ jɛn wut tɛn jak Nuɛri kɛ ɣöö ba buk kiɛ ba näk rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Thurdɛ jɛn ɔni kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca nööŋ kɛ jɛ, banɛ jɔw dɔ̱diɛn mɛ banɛ jɛ liŋ. Wut in jak naath kä ba näk kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir kɛ rɛy nhial, wa jɛn wut in guic yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ cual ciötdɛ Gabriel, ɛn Gabriel puɔ̱nydɛ wa jɛn ram cɔ rialikä ko jɛn ram dan ku rɛy nhial ku jɛ direct, Gabriel Tut Kaliec. Gabriel Tut Kaliec wa jɛ la rɛy nhial a ja direct ɔni ɛn ɣöö bɛ wä bo̱k, gua̱a̱th bɛ wä bo̱k thi̱n rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ guäth diaal ɛn tɔ̱ jɛn ɛ wut Nuäärä. Cäŋ ëëdan canɛ jɛ lat ɛ ɣöö kiɛ ca jɛ lat ɛ ɣöö jɛn ɛ wut Ulaŋ, ɛnɔ, ɛn täämɛ ca lat ɛ ɣöö jɛn ci wut Ulaŋ, ɛ wut Nasir. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Wa jɛn cɛ contribute ɛlɔ̱ŋ kä lia̱a̱ Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ, ni tin kɔn tin ti ruacɛ mɛ tëë pinydiɛn. Banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ liŋ rɛy lär kɛn mɛ kɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö dee naath dee kɛn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɛn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Ɛn walɛ, ɛnɔ, tëëkɛ ti ca rɔ la̱a̱t. Wut ɛmɛ cɔalɛ Rɛɛth Moc Taŋ, jɛn ram kɛl kä SPLM-IO mi lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kumɛ SPLM-IO derɛ wee wä nhiam. Jɛn ɛ wa ca jɛ invite gua̱a̱th mi ca duɔl, ca jɛ duɔl thi̱n, ɛn duɔl ɛ duɔl kɛ ɛ duŋ World Bank, mi duɔl kɛ kä Washington DC. Nɔmɔ kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wee la kumɛ South Sudan mɛn piny Kiir Mayardit cikɛ rɔ rialikä ɛn ɣöö dee kɛn wee rɛy wec kä Washington DC kɛ ɣöö dee kɛn duɔl mɔ dee kɛn wa attend. Kɛn kɛ mal wä kɛ nhiam. Ɛnɔnɔ. Ca muɔc, ca rɛɛth muɔc ta̱ŋ, ca jɛ cu invite ɛn ɣöö jɛn bɛ wen wi̱ni mi kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ Washington DC, cɛ duɔl mɔ cɛ jɛ cu attend, cɛ ruac rɛy duɔl kɛn mɔ. Kɛ reaction duŋ South Sudan da̱a̱n ci kɛn ɛ nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ci kɛn ɛ lat kɛ jɛ. Wa ci kum South Sudan ci lɔcdiɛn cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci rɛɛth muɔc ta̱ŋ cɛ wee rɛy duɔl kɛn mɔ. Bɛl kɛn ɛn ɣöö ji̱n ci wä represent ni South Sudan, kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kɛn ɛ wä. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ɛn ca invite, cɛ wä rɛy duɔl kɛn mɔ kɛ ɣöö bä gua̱a̱da, SPLM-IO bä jɛ wä represent. Kɛ ɣöö ɛn kä ruaadä cɛ cu guic ɛn ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ South Sudan. Di yɛn kua appreciate ni ɣä kiɛ di yɛn a la tɛth lɔaac, kɛ ɣöö cä kumɛ dan la kumɛ South Sudan cä jɛ represent ɛ rɛy duɔl kɛn mɔ. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn lat ni jɛn ɣöö jiäkɛ kɛ ɣöö cä cop thi̱n cɛ lat ni mɔ ciɛ cuɔ̱ŋ cɛ gɔaa. Ɛn mɛn ca wä duɔl ɛn wi̱ni mi, yɛn nɛy tin kɔn tin kulɛ ben la nɛy ra la delegate ni kɔn ɛ jakä kumɛ Kiir Mayardit ku kɛn lɔ ben kɛ juak ɛ ci duɔl ɛ cɛ thuɔk ɛ cɛ teni kɛ ni̱n dhieec. Ɛnɔnɔ. So cikɛ nɛy diaal kɔn ti la delegate ni tin ci ben ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn kɛ jek ɛ lo̱c cikɛ jiɛɛn. Ɛŋu mi dee kɛn kulɛ bi liŋ kä ca presentation already ca jɛ thuk, ca duɔl ca jɛ thuk. Ɛnɔ, dee yɛn thieny tin kɔn dɔ̱ŋ, ca lat ɛn gua̱a̱th duɔl kɛn mɔ kä dɔ̱ŋ dee yɛn lat ɣöö cɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö dee cop ɛ rɛy duɔl kɛn mɔni. Ɛ nyɔk ɛn ca invite already dee wä bä ɛ cäŋ cia ben bä dee wä ɛ rɛy duɔl kɛn mɔ, kä jɛn World Bank meeting ca lat ɔni. So, ɛ jɛn jɔwdan ca lat ɛnɔnɔ. Mɛn kualɛ lat gua̱a̱th mɛn ɣöö ci kum Kiir Mayardit ɛ guic. Kum Kiir Mayardit ɛ wa jɛn ɛ jiäkni lɔcdiɛn kɛ ɣöö ci wun Nuäärä kiɛ kumɛ SPLM-IO cikɛ lɔ cop ni kä meeting duŋ World Bank. Ɛnɔnɔ. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛ jɛn da̱a̱n nuŋ ɣöö ku kɛn statement la gɔ̱r nɔ mɛn ca lat, rɛɛth muɔc taŋ ci nɛy mɛt kɛ jɛ kɔn kumɛ mɛni, South Sudan Embassy in te rɛy wec kä Washington, cɛ mɛt kɛ jɛ. So cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn. So nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk ji̱ kä lɛt dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.